Hello les naturels, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je partage avec vous 2 remèdes naturels contre la toux et le mal de gorge. Comme premier remède contre la toux, nous allons utiliser du miel pur et du citron. On prend une cuillère à soupe de miel, auquel on ajoute une demi-cuillère à soupe de jus de citron. Le miel est riche en antioxydants naturels. Il a des propriétés antispasmodiques et anti-inflammatoires qui permettent de calmer les spasmes et l'inflammation liée à la toux. Aussi, avec ses effets antalgiques, il apaise les douleurs provoquées par les irritations dans la gorge. Il faut prendre le temps de bien mélanger les deux et ça y est, notre remède est prêt. En prendre une cuillerée à café 2 à 3 fois par jour. Mais attention, ce remède n'est pas indiqué pour les enfants de moins de 2 ans. Pour le second remède contre la toux et le mal de gorge, nous allons utiliser de l'oignon. L'oignon est composé de soufre. Il est un anti-inflammatoire et un anti-infectieux. L'oignon augmente les sécrétions du corps. Ainsi, les mucosités peuvent être fluidifiées et le corps peut les évacuer plus facilement. L'oignon permet aussi de soulager les maladies comme la toux, la bronchite, la coqueluche et l'asthme. Après les avoir épluchés et émincés, nous allons mettre les tranches d'oignon dans un bocal en verre. L'idée ici est de pouvoir remplir le bocal avec l'oignon émincé. Ensuite, nous rajoutons du sucre blanc ou du sucre roux. Pour le coup, j'en ai rajouté 3 cuillères à soupe, mais vous faites selon la quantité d'oignons que vous avez. Après, on laisse reposer 8 à 12 heures de temps et on obtient un sirop très efficace contre le mal de gorge et la toux. Pour ce qui est de la posologie, les enfants peuvent prendre une demi-cuillère à café 3 à 5 fois par jour selon l'intensité de la toux. Et les adultes, 2 cuillères à café 2 à 3 fois par jour. J'espère que cette vidéo vous aura été utile. Si c'est le cas, lâchez des pouces vers le haut et n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. C'est totalement gratuit. Pour ma part, je vous dis au revoir et à très vite dans une prochaine vidéo. Bye bye.